Really just nuh waan involve inna nothing more fi get wi hand dirty, yuh know. Dat mi a run from. Dat's why Elder did done a mek wi know seh fi mek di contract dem reach him. So dat him can mek di lawyer look pon dem, yuh hear dat, cuz? Dat mek sense, yuh know, bredda. Cause right now, as from now on, mi waan everything legal weh wi a deal wid. Everything fi legit. Yeah, bredda. But a dat mi waan unu know seh, bredda, wi haffi keep wi eyes open indefinitely. Because a nuh no Jesus people wid no disciple wi a deal wid, nah, dat Kingman waan wi know, yuh know. Yuh understand? So instead a dem a use wi or whatsoever dem a pree fi do, wi just a mek sure seh wi have our head pon our body and a focus. Yuh hear dat? Yuh see anything go outta place, yuh know who wi a link. Di law. Yuh hear dat? Yeah, man. Mek sure yuh nuh bad man. Cause if anything go down, yuh know, mi friend, memba seh di finger yah nuh numb. And 9 inch a worse nuh dumb. Watch out, watch out. Watch good, good law-abiding citizen. A good bwoy now, yuh know, nuh mek him fool yuh. Yuh a vicious. A one thing still, yuh know. Just a memba sitten. Mi feel like yuh need fi get to di thing deh, yuh know. Dash yuh 9 inch. Yuh see di man weh put mi weh? Know all a wi file. This, yo, it is. Di man show mi a video wid di whole incident a gwaan out pon di square. So, Butcher, di likkle film weh mi see a par wid Miss Paddy. And she a tell mi bout 9 inch a wah day, mi friend. But mi like a whole a mi secret dem have a leak it. Yeah, man, bredda. A di world weh wi live inna, yuh know, but wah, wi just haffi do di right thing. Yuh see it? Yo, differently. Yuh shouldn't even deh outside, yuh know, bredda. Matter of fact, mi never did fi all deh. But a show mi sick out, bredda. Yuh see mi, Miss Bissett dem look out fi mi, bro. Yuh see mi, send mi home and tell mi seh, yo, go and clutch. Fi a month or, yuh know, don't too push out. Deh up pon di road, dawg. Come on, nah listen, bredda. Bredda, so yuh sure seh a nuh di sickness weh Whisper call down pon yuh wah day mek yuh deh yah so now sick out fi real? Yo, tone down yuh voice when yuh a talk bout my boss. Yuh nuh see wah gwaan wah day? Eh? Yo, if mi never sick, mi wouldn't deh yah so right now. Bwoy, Butcher, it a joy fi see yuh, youth. Vicious. As much as how mi hate di rebellion scent, yuh know. Bwoy, mi haffi gi it likkle props. Cause mi dying fi see yuh deh place like yah so fi even like 5 minutes, bredda. Yuh see it? Freedom, fresh air. Dem ting deh very important, Butcher. Mi, mi G. Freedom Street, yuh hear dat? Dat is it, man. Ah, mi deh yah. Weh yuh a deal, babe? Alright. Yuh get it? Alright. So, mi deh yah. Yo, dem haffi go inside, go on easy now. Dat deh pon di knuckles. Dat is it. Him alright? I guess. Yo, Jah Jah God. Remember dem days a Kareem? It nuh easy, yuh know. Yuh really come back in here and siddung inna it. Simone a real drama, man. It mean, man. Yuh haffi know weh yuh a come from fi know weh yuh a go, yuh hear? Good, good servant. But never again. Mi a deh. So now deal differently. Mi deh a watch how yuh a walk firm. No likkle limp. No likkle nothing. One time I saw di man a walk. Yeah, di man, I saw man walk. Yeah, di man. Yo, God a God, yuh know, man. One time I be a this. But now, yo, hey, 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 no, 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 no. Buss a wine now, quick. Buss a wine. Hey, hey, hey. Tony, mi nuh tell yuh seh, yo, loud a whining something deh, yuh know. Bad man a do dem something deh. Bumba, rain a tear dem out, a like a storm. Dem seh wi a get it fi di rest a di week. So wi haffi just go and enjoy it. Yo, mi nuh like di whole heap a rain business, yuh know. Man, di rain good, bredda. A just di lining mi cyaan bother wid. Rain is a blessing. Hello, wi need a likkle rain still, 'cause di place hot, yuh know. Rain. Hot is an understatement. It a scorch. Remember seh di hurricane season wi deh inna now, yuh know. So wi haffi expect di rain. Yeah, but otherwise, man, dat mi feel like a mi bring di blessings, yuh know? But otherwise, from dat, though, mi see pon di gram seh unu keep party and bass. Now, why yuh nuh invite mi and wah a gwaan? Yuh know mi coulda pull up wid mi gun pon mi belly and come buss a skank seh deh, a wah mi tell yuh, man. Yuh cousin host party, sir. A nuh like dat, bredda. 'Cause yuh know seh if it was official ting, mi woulda invite yuh long, long time. A wonder mi charge yuh dat keep something and wi just, yuh know, help mi out wid di venue. A nuh too big. Dawg, di amount a whitey weh mi see, mi a wonder if a unu a run di tourist board. Mi see yuh behind all one so wicked. Tony, a joke, mi nuh bother care. Yeah, man, seh a joke, man. Don't worry yuhself, Kareem. Wi get past dat already. So weh yuh a plan fi do? Use out yah so as a venue now? Yeah, cuz dat a maths. Mi a plan fi keep tings right through and dem ting deh. But mi a pray fi deal wid di permit and di license and everything. Dat's why mi nuh get no problem. Yuh see? Right, so why yuh haffi a jump up and down? Seh di man excited, eh, man. But yo, what kinda permit yuh a talk bout? A your place dat, yuh know, a front a your shop dat, yuh know. If dem come, yuh just farm dem a likkle food, man. Eh. Yeah, dat mi a seh. Eh. Dat mi a tell yuh, cuz dat unruly wi seh yuh a do. Dat a maths. Don't encourage that. T, a wah mi tell yuh, man. Police dem fi easy demself and allow get mi get. But remember seh wi haffi do di right ting. So mi name Noise Abatement Act, yuh know. Then I re- But when yuh play music above certain level, dem will shut it down. Plus, dem have some community weh volatile and weh deh pon dem list. And dem nuh suppose to keep no party or have no gathering. So a point still, Natty. Mi nah go go round dat, yuh know. Yuh see mi, mi nah go use might and fight right. But more while dem police haffi go yah, man. Quick, yuh cyaan have dat mentality deh. Why? 'Cause wi haffi maintain di law and order. Di force need di people and di people need di force. Wi haffi get along. We?